Nos tur sa na Boneiru ya ta hopi aña kaba ku tin prohibishon pa kue karkó. Loke ku ta lógiko pasobra na Sorobon e karkónan ku tin na Sorobon ta yu, karkó chikitu. Padeu un karkó pa bo kom'é e mester bira madurá, e mester ta grandi, e mester tin un lep ku kos den e kaska. Mientrastantu e no bira dje grandi e no ta reprodusí ainda, eigentlik bo no mester kom'é. Pero ya, nunka nos no ta sa esei. Anto ku konsekuensia ku nos a kome kaba ku tur karkó den Sorobon. P'esei ta tin ku protehá karkó. Mi no tin problema ku esei. Pero rondó i Boneiru lo supuestamente lo tin karkó. Pero mester bai hasi investigashon pa saka afó esei. Nos tin den kombersashon ku Stinapa, pasobra Stinapa ke sostené Piskabon den e kos ei, pasobra nan ke pa nos kuminsá ku e karkó bèk. Pero mester bin investigashon. Ki ta pasa ku na Kòrsou di un Michiel Bigi un meneer Michiel un biólogo el a bin saka afó via ku di na bapor kibrá Seaquarium e meneer di Seaquarium a kue dos karkó benta den awa di Seaquarium a bin resultá ku e dos karkónan a kuminsá reprodusí nan a kuminsá haña karkó chikitu. Dus kiko pasa nan kue e webo di karkó den ke karkó nei bai kultivá nan anto ora ki nan tin akuarium yen yen di yui karkó anto ora nan a puntra nos ke obo ku bosnan na Boneiru tambe ke dun mei den e proyekto aki pa pone un par di karkó den na Boneiru wak kon nan ta nan ta biba aktivá anto si nan ta logra anto ora pa sigui reprodusí mas karkó. Si di mes mi ta bai di akuerdo. Den su ora nos ta intenta di un akuerdo ku Stinapa, Wereld Natuurfonds ku e meneer aki, Michiel, i tambe F-Cup di Kòrsou, sa tambe ta tuma parti den e proyekto, pa ban wak kiko nos por hasi pa logra. So si nos por logra kultivá karkó, tur hende por kome karkó bèk. Anto e ora na Sorobon, anto mi ta haña importante pa menshoná esaki pa pueblo di Boneiru, tur hende ku ta bishitá Sorobon, por fabor, Respetá, kooperá, yuda nos protehá e proyekto aki pa e por bira un éksito. Ta pa nos mes bon. Ta pa nos mes bon. Yuda e hendenan aki pa nos kana e kaminda pa aki rato nos bisa ku hey, nos tin sufisiente karkó tur ku nos por kuminsá kome nos mes karkónan. So no tin un karkó no, bo a kome karkó rònt mundu òf diferente pais na mundu. No tin un karkó mas dushi ku esun di Boneiru. Serio, nos karkó Excepcional, tremendo, hopi dushi. Con largo e ta dura mas o menos pa un carco yega na e midi corecto pa come? E ta dura sigur un sinku ai, seis ai dei. Sinku pa seis ai dei pa e madura, bira suficiente grandi, si, e ta dura sinku, seis ai.